Esagi Engkholda yum Sabiyu Eikhoi gi lamda leijage Lengakna thubada lan loisinbiyu haina lanjenarakduna hausi relief camp ta leiriba singna Wangjing Kaithelda National Highway 102 Imphal More lambi tangkhai thingduna wakat mifam phamkhre ngasigi wakat mifam aduda mamang chahigi me ahumdagi kuki militant singna maitaigi yum singda landarakduna yum kaya mai thakibadagi More Serau Sugnu Churachandpur yauna tongan ba mafam singdagi lanjenarakduna hausi Thawbal District ki Wangjing Kodompokpi Lamding Higher Secondary School amadi Khangabokta leiba Rice Research Station da hangliba relief camp singda leiriba inmate singna saruk yaki wakan mifam aduda saruk yakibi inmate amana phongdorakpada kumjali singani kolumdagi me ahumdagi ngasi fawba lanjenarakduna relief camp singda leirakpa chahi ani fazilakadawre Eikhoibu mafam asida kayam kuina asumna thambikige tawribano Lengakna lana si loisinbiduna Eikhoibu Esagi yumda amukta dilahenbiyu hairaduna Chara helabasu Esagi Eramdamda leijarurage haiki Lanjenarakduna relief camp da leiriba singi yum sagani haiduna lengakna hotnariba asi Eikhoi mafam asida leiba ngamjaroi yum sabiba tarabadi aigi Eramdamda aigi lehuriba Engkholda yum sabiyu hairaduna athuba matamda lanashi loisinbiduna Eikhoibu yumda halanbiyu haiki Sahigi megi tanga humdagi lanjenaraga mafam-mafamdagi Chuchampudagi Seraudagi Sugunudagi Moredagi Wangjing relief camp da Eikoi punna Wangjinggi Lamding High School da Hangaboki relief camp da Eikoi mayam se mafam-mafamda saina lerakpasi yam kuire chahi ani phajalakadoba lan sarkarna huju phawbu loisanbidaduna Eikhoije sumaina chahi chupa punchi chupa kayam wana lehangidoribanoba sarkar namtang miyang changbiraga lanji loisanbinaba honabiraga Eikhoibu yumda Moreda Sugunуда Serauda aigi yumda amtangdi lehanbinaba honabiyu Eikoi yamna ware migi leirak lei yum changaraga saidangdana nidana Eikhoibu sumaina kayam kuina wana lendoinoba Shagi Eramdamda Sara helaso Eikoi leijarurageba aduna sarkarna hauji swaida yum saraga Eikhoibu lehanbinena honabirije Eikoi leijaroi yum saba tarabadi aigi Eramda aigi yum aigi Moreda aigi lehoriba jagado aduda aigi yum sabiyu Eikoi mayangi yum sabiyu Eikoi yumda hanjaningi अथुबदा लांजी लोइसनबिरगा अखोइबु युमदा हलनबियो हाइबजे सरकारगी माइकैदा आइना हाइजरे